Aha mukoro gw'okurahiza abeebembezi 20 b'obusiraamu abamazire kutooranwa enshumi nkye ehingwire ahabw'emyoga etari emwe n'emwe, District Card akabukiire ba Byafandumu. Ensi erimu ebizibu, ensi yetaaga okuyamba ate guno omuzikiti guba guddukiro. Muntu akirungi adduke ng'ajja ku muzikiti abeerewo ne kajjawo. Naye anajjawo ki nga mwe musaala busaazi ne mumala ne gugenda, musaala busaazi ne mumala ne gugenda. Kandi baingi baine eitaka ririkumara, babashabire kurihinga n'okutaho za purogyekiti ezirikubiiha omu bworo. Tikiba kirungi mulowooza? Ii, Ensi ekyuse, enima gye baalimangamu bajjajjaffe si ye tugenda okulima ffe guno omulembe mwe abavubuka. Ensi yakoze ki? Yakyuse. Bw'omala awo tudde ku ebitongole nga Education. Owa Education ku mizikiti bandibadde gyebali, ku matwale ow'ettwale atuyambe akwatagane ne owa disitulikiti. Ekesa mbagambe timweteeka mu kikemo Allah kyagenda okubateekako, timweteeka mu zambi Allah gyagenda okubateekako abadan abad. Mwogere byokka byokka ebiri ku mulamwa, mwogere byokka byokka ku Busiraamu. Ye oba obulidde ekyokukola mu kifo ky'okugenda okuyita gundi mutule wali omale okumunyumiza ebigambo, toddayo eka ne weebakako. Kikwatiraine n'enkwatanisa y'Obusiraamu, nimbahagira kugira ngu tugyende era ahari ekyo turikukwatanisa. Okutaho enkurakurana ebaire etakahikireho niikiriza okutaho ekibira, kuteeraho nk'abasiraamu, kubateeraho emisiri. Tusobola kukyusa byobulamu mukuyitira mu kusoma, tusobola kukyusa byobukulambuzi mu kwanga lyaffe nga tusomye. Gashakwasa Ndeke William.